Ja, talo for lava na pwede ba mo sa talo iya ay ko si ko si fa au bau ale si fomo sa mo le radio sa mo so le mai to a mo nei sa wo lunga to ko I mo le o rana tsalenga ia fonga bua le vai mo ia por tsalenga fo ia se Mani Francis Johan nanga o le te sa o tula e fo le ke mongi wo so I ko mo ka ko misi waru ka ele ai mo ka luke solo ia le wala yo le fa pena o fa pele ai ya a nga lu e bia tato insidia ile tato masini ai ka ko foi me ai pe fa pe tato lango le nga ngai fo foi bo le tunu wa mata fo yo nga solo ekiliki koloki le ka ia ma sign off ia ona fa pena le ia ona anga I le tavale pe anga I fo I le pasi ia pe anga I fo I le train ia onisi fo ia sa vali I o lato maunto malawa fa talo fa mo le nganga fi mo le nganga fa tai ia ma le fa ma alo ma lunga I lo to pa ia ma lunga Samoa yo na tulanga mau poe ia fa pe fo yo tulanga fa lupe ia ole ale o ia I se tala ta oto ia awa ole na o I lima ma ao o fale upolu tutofi ole atunu ia ole lato matafa yo I le na ele poi ai de pa ia I tamba ma ainga matama ia fa pe fo le usonga ia tu mo pule o I tu au malata o ainga I le tai mo le va au fonti o tama le manu tele ma to le fele ula ia e vai se foi ia o le whaafonga tāpua I mai anai o tātou au na to tofia le tua I whata whaitau langa I fia ma lole ngā lue ma le tau ata I le nei aso whaamumue sa manuia le tai ao ina ua ngā e le la ngā e fo I maala usu le tunu I ona Faiva e masa di aina le so ia le fo ua lata ina mo watu le fetua le pai ia ngā solo le la e ta oto mamangoto ile no fanga mali tulangi I se sifo ia watu fo le fa malo mo le fa tai ta mamtina matu o le tunu ia malau to fo I tapo inga sa po ai le fala ia ma faitalo sanga e fa manui ai alo matama whanau ma lato ngā ruenga. Ia, mo lato Faiva masani I lea aso, ma lea aso. Nisi o loo hasia fo I tātou le nei vai teimi o le tausanga. Malanga mau mai Samoa, ia, whapea fo I latou o loo malanga mai Australia, ia, maisi vaenga o le lalulangi. Whatalo whatu, lei ataua, savea, leo lua I ali I se yuli so alo le nei. Ia, ka malol malang banwia amboy fe lo I fo I ma ainga wo me masani ia a onisi fo ele ngata o le malanga mai sa ili matang ia masa ili manosi ina ia toi fa fo sia le soi fu la le ta wala tu I tonga fitinga mo le vainga fo I fo ba I le nei atu no ia ole talo le nda ina ia vame ona fa fo sia lo to malosi ia matoe taliu I lo tātou tunu ue whengai mo tau Faiva alo filima. Ia ai fo le talutadunga ona ele ma whai lava le whita lolo ai o le tātou tunu ona o le malanga le maliu ma le oti. Ia o tu ua o le malo mo le usui o le fono o o loo tangi mai ala ia ona ole wala au le tua ele ai seisi e fia whailoto a wā ole mea whaito tasi le rā ma Faiva whaito tasi o le tua o ia nā te au mai o ia fōi nā te toe ave ese I le nganga whaaloalo ma le whaavau aswatu ai vai mālui puenga ia ma avatu whaamaisenga whaamāwhana whananga ia te outou o ainga o loo ufitia I le au pōngisa, o mafutanga, o e kalesia, o nuu mafio anga. Ia, o le tala le nā, e mori e tuai, ia
lofa anga ia mo onga le lei mo i latou ina ia maua le file mu ma ia maua fo i le on sai ma le lotu tele ia e pei ona iai le vala au le tua fa pena fo i le tofa ia siata le vai malai pio fale malu vauliko ia molona fo i ainga Paulo Mangafa nisi fo i ainga ele o tolo lawina ia ele ngata le tamao le ainga i le tofa ia siata pio vauliko fale malu ia fa pena fo i se tasi o ona tua fafine o lona winga ma tau tolua ai le mamoia i le seunga ona o le fina ngalo le atua o le tamama le tua fine e le folongo fie i le loto ma le anganga ia le to esea o ni tangata sa pele i le loto ma le anganga i to tonu o se a inga e tasi io e le folongo fie e whaingata io ia ai whaalangolango ma whaamue i le lofa ma le anga le lei o le atua ma lona nganga pa ia e musui ai i tātou ia ma mawai le whaamawhanwhananga ma le file mu i to tonu o a ai o loto ma whina ngalo. Whatalofa whapitoa nisi o fōfou e tu ua ia lau whanua me ele o Aotearoa ia mo fo i atu i Samoa ia po le toi malanga fo i Australia ia po le toi fo i isi fo i atu nu o le lalolangi ma nisi la lava la tau ia ia li le whai ngā malanga o le tala o le tau mo lo tau si le fia whale tonu le tala o le tau i au ki lari nei ele ngata o to ulu vāvāti munga a o le malosi o le savili ma le matangi ia whai tete iai ia maua mai o tātou tu au lafo e tu la fono o le sawa whaatulanga ina i lunga o le ala tele i te rātu wala e ku mai me 100 miles or kilometers per hour drive according to the conditions of the weather ai le ke la kua apa le apa i le o mingo rovai fai mari uto ave pasi ave loli ave tavale la iti ia lau lava private vehicle ia fa pena fo i le au ave no fo afi e malau avalili e se teimi ona o papa ia tu lea i le au ave pasi mau te masa ni ma o loa ma le tō tele e le ngata le New Zealand bus o Go bus ia ma le tele o wamana tua o lea ua whaatawina le company e ta o le Kinetic mai Australia le tele o fale pasi o tātou lea ua whaongaina nei i lalo o le whaamalu a le Auckland Transport ia po le Auckland Public Transport o le whaamalu o lo wa ai ia whemalanga inga ma whela ua inga i lunga o le ala tele i le ai tele i Aukilani e ave pasi e kauwhale kong kongo la tau mawhauwhau pe e rao le ave pasi le na wala au mai e tau se tasi o tinao le atunuu i le tai ao na le la e se teimi o na au papa i atu le i ai a wā o le ua maua atoa lava le no whanga e anga i le pasi o le tangata o lana ave ina le pasi ma whaafoina le pasi o le numera o le root lea ua uma o na au mai ma lafo mai i a tau se isi teimi o na au papa i atu lea i ai e toi wha manatu i a te otou le mata upu o le wha aloalo ma le anga le lei ma le tausinga o le vā le lei o le company pasi e te whelua i ai ma tangata lautele o loo whea whioa i le pasi pe whetalo loa i le pasi ia ma i lātou o tangata lautele i so se mangala ma so se do whanga me ta o le serious misconduct
me o winga pa a malele mingao malele whaaralo e whaari I tangata lau tele. Awa, o le nai I tu la fono o le whaatino ino le ngāruenga. E tu la fono le whaatino ino le ngāruenga. Ba ia ele ngata le tau le leo o tau ave pasi. Mātou te mimita I lau tau ngāruenga. A ia isi o outou. O lo o whaia winga mata ngā malpa a malele mi ngāo ma upu e ta lafo I tangata lau tele. E aile langona e matua I se tu o lalo ma se whautuanga. Awa, o tua ngā miona, au te o tuai, so se teipi a mai ia se whai tionga, ia po se wha sea, e talitonu ia, au te o tua I le company pasilena, tuli ai ma oe malau ngāruenga. Ia ona, I rei role pe whawhena whangalau whanau ma le tō ainga ma tongi au pili ma whaili tō. Ma whai au whara velave ma mea whapena. Pea na e whai atu ai. Ma whau ma manatu I tamai ma tai tusi na e lua ma le tamai upu ta ungo fie na. Na o le lua ma tai tusi. O le vi ma le a. Ma le a ea. O le va. O le va. Va nonofu. O le va tapuia. O le vā e o si ai tūlanga mana o mia I le vāta ngata. Ia, le nā. O u tilo atu I le whelafulafo inga le pāle mene I le aso na nafi. Ma le savali lea e amatatu ai ia se whaamtalanga. Le hi koi lea na whaatino I le aso na nafi. E tangata maoli. Whai mai leo, e na o le lata I le lima awhi tangata. Ai a mai le lipoti a tu stala mai na lātou wha mao popoina. Organizers of the Māori hikoi yesterday morning. E siria le luas fulu wafe tangata. Au tantonu lai le whanau mera le na, wautou sila nei ai. Sa vavali mai a, mai I au ki lani ko losi lungo le ala lau papa, tangata maoli e whai fatu whai loto. Alu watua I nei au ki lani, tau watu I tai nui ma wai kato, sopo ia, roto rua. Mataupo. O le aso lua o le vai aso le tau nuu o le hikoi le nā. I luma o le mautafono, male pale mene o New Zealand. Ailo se te mua le o whai se hi koi whapea. Ioe, po se sa vali solo te e whapea maoli. Na whai fo I la whim se lau fitusfuru ma le fitusfuru lima. Sa vali mai lava I up north. A vai na poloka atoa ta vali. A o le sa vali o le file mo. Tai mai le lo matua. Dame Fina. Lima whai na ngalo I lo loto ma lo mafau whau. Le nāti nā matua. E mafua I lea. Mafua I le Treaty of Waitangi. Le whiangainga no sia ma sei nia. I le awhi walu se lau fast fuluono. Ina ia mawhai o nā loa ia. Le mafutanga le lei le vā o tangata. Ma tangata New Zealand ia po le malo fo I le nātaimi. Ia fatasi ai matangata maoli ina ua taunuu ma faa alo luina ma faa mamaluina ia mata upu faa ingo ole Treaty of Waitangi Principles. Tosi sila lai sa vali maoli. Ona ole te I o lātou whanua mo lātou ele. O lātou mesina, ia whapena fōi o lātou wai ia tatau. Ma tātou ma le tātou sitseni le whainei. E tau sueni ta avale tātou te oai. Tau sueni pāsese tātou te oai. La mō ka kōle sa whali e lalo. La mō ka kōle sa whali e lalo pa au tātou. O ni tangata e whai fatu, whai le loto,
ina ia tātou wō whaatasi. Sa wali, au rengi kupe kongi pasi mani tā wali. Tātou sa wali, ta whiwhi. Ila tai mā neia o se wainga whapena. Lua se lau wafe sa bōra sa wali ila lo, ila pale mene o Wellington. Anau tue whamanatu lava i te oe. Wa o stasi nei o another tau ale pati whai o le ACT Party. Leo lo te tai i le li o David Seymour. Na ia tu si ai le pili lea. Amendments to the Treaty of Waitangi Principles. La le nā leo te whai atu nei. Ina ua whaata oto mai ia principles ale, ia po o vaenga e sui ai le whengainga tuai. Mantua le whengainga tuai le nei. The three major principles of the Treaty of Waitangi memo mua ia ai le malienga o Māori. Lātu inatu lo lātou whātua tuanga i le malo o papalangi. Lātou te whātou tei ai ia le tusi o tu la fono ma isi vaenga uma e fito i tonu i le malo ma pulenga le lei a le malo New Zealand vaenga lona lua ina ia mawhai ona ngā lulu e whaatasi Māori ma New Zealand ma le whainga malo i se whainga paanga, i le whātua tuanga le lei. One of the principles, the second part of that principle is that Māori will work in a partnership relationship with the New Zealand Crown or the government of New Zealand at any time in good faith. La tau te ngā lulue so tau au whai paanga o lona winga. So se mea, le partnership lea e tā ua le whemalamala mai o vaenga o Māori, ia whapena fui i le malo e tūlai. Mai so se whainga malo lava po le Leipa, po le National, e tū maupea tūlanga ma upu whaavae o le whengainga lea o le te iriti o Waitangi, the Treaty of Waitangi. O na mai leo le vaenga lona tolu o tasi le vaenga tāua. Māori, or people of the land, or tangata whenua, will receive active protection of their taonga. Active protection of their rights. Active protection of their resources. Ngai lai. O le a pui e le malo, ma le whainga malo New Zealand, i so se teimia tūlai mai ai. Ai a ta tau o tangata Māori, o tangata whenua, o tangata o le ele, o tangata o le mau o le ele mawhai ona fuli. Mio. Lea la sisila i. E te tauai o na puipuia le lātou tū, maanga i whanua, ma le anganu, ai maise o le lātou ngangana, ma lātou ai a te tau. Active protection for their resources rights. Le ai a te tau i puna oa wha le nātura, e ai vaitafe, e ai whanua, e ai o ngā sami, fisheries, agriculture, ma mea uma whapena. A o le pili la lea nā luai nei le savali, e mā nei le mālamlama o le atunu ui mafua anga o nei mea lo tutupu i o tau au tafa, ma o tau tilo i ai. Ai le mālamlama po le ale me le whai. La le mea ua whapea ai i a New Zealand, la le mea ua savali ei Māori. Ia le mea le nā. Tai pei lava o le tātou mau. Pei lava o le tātou mau, o le savali file mū a Samoa, i le nā vaitau, le mau o tō mua mapule. Ia, ma le mau o pule ono i sa la whai. Ina ia mawhai o na tātou maua lo tātou tūto tas.
ma toi fo I mai. Ia, le malo sa tātou soifua e ai, o le tū ma le anga I whanua, o lo tātou sa o lo tonga, o le pūlenga, sa mo whai ai o na whātino, ma tausi le vāna nofo le lei o Samoa. A wafo I tātou te le I wala uria New Zealand, e ka o ngā kufua, I le Pasifika, ma soli o tātou ele wha soli tu la whono. Ia ma avea ai I tātou, o ni tangata o se malo kolone, polonga, the uncertainty that was caused by colonization. Yeah. Whainga, wha polonga na, ma whainga wha kolone, lea o mai a I le nei tausanga, ma le nei vai tau, o lea lava e whai. Whai I tangata Māori, lea whai mai a I tātou. O te unga lao le pili lena mai nei lena whai tau mua. I te tonu o le mau, ta whono ma le paramene. Lea fwoi lau o te e ai I le li paramia, John Luxon, Christopher Luxon, whapena fwoi le New Zealand First. O le lato malienga, naona au mai lava o le unga lea, o le pili mo le Treaty of Waitangi. E ngata lava I lona whaitauina, matalia ina, I le whaitaunga mua. Taipei al whaitaunga o le tātou pili o le citizen le na whai. Aia, na me I le whaitaunga o le tātou pili o le citizen, I le whaitaunga lona lua. Le pili la lena mai ne e whātatau I le whengainga leo le Treaty of Waitangi mo Māori ma tangata pai, ma le whainga mālo lo tūlai mai nei. Telo, leo lo au mai nei, he le vaenga lo na tolu ma lo na teunga. E tu I nātu a toe Māori, le malo si anga I so se whainga mālo, nei mālua ma tai au. Le malo si anga a toa se lau pasene. Whai ai e outou, tu la fono e au noa ma le toi fisiringi o Māori. I le lato wai a tatau. I lea taimi ma lea taimi. Oni tangata whaavai ole ele. Po tangata whenua. O lona winga. Ole a motu o tuai. Ma lau ele lau whanua leana vevesi ai nei. I le Treaty of Waitangi Tribunal and Settlement. Whafonga Samoa le matau tio le mena. Leo toi te tai ai la ngona o Samoa. A wafo ele I o mai peletania ma mai ni o lato ele. Whafonga whalei. Ele awala o leo la so tai ai la utala noa le mata upu o Māori. Ma le mata upu o Samoa le na utala noa tua I le aso nafi. Lea la ua tipi motu a le sapelu, lea ia tau a Māori I o lato whanua. A wā ua mumusu le whainga malo, e toi tatoni ni mewhia se vilau miliona. I mea ta ua settlement, o whai unga ia tusia. I le ave whaangoi, ave whaasolitu la whono, o whanua, o tangata whenua, po tangata Māori le nawai tau. Lea o mai alava I le teimile nei o lo whina winai. O ia whao ngā le suawai. O ia ona ia le whanua le tafe mai ei, le vai tafe ma le suawai leo lo whao ngā ina e tangata uma. E mo ia whao ngā e tangata uma. A e ta tau pēr o na fisilingia Māori, ono o lātou talatuu. Na tupunga ma mafua mai vai tafe nei. Ia whai lau whinau Māori. O nisi o lātou whanua, na ave wha malosi le na vai tau. Ave I lalo le pulwhana ma le malosi o fita a peletania na whao ngā ai New Zealand. A whai ole o toe whao ngā ina, wha fo I mai. Wha ape na tonu lava lau whinaunga lea watu nei. I le mea le whai nei I Samoa.
O atu New Zealand ele otu ma watu ni o lato whanua. O atu whaatu le malo, fau le malo, whai ma lato tu la whono, whaatu lai mairi le tu la whono lea. E o ma le temile nei, e le tai talia ina i lo mafo fau. The Taking of Lands Act. Lena ave ai o tātou whanua. Ia New Zealand ma whaiu na lātou. Whao mau popoina ma maua i loa la ia lea. Wa tau. I le teimi no ese New Zealand ma. O ese si amani. Na tui nā tu loa ia i lātou. O le mālo Samoa le nawai tau. Whanua ia. Na ave wha malosi e New Zealand. Manisi fo i lalo le pulenga si amani. O tō maua mai la le so tanga lea o te tala noa toi le mata upu a maoli, male whaalawe lave ma le whawhita auri o lo tu la i mai a i tātou. Le masani na tala noa i ele te maloa o tu lepa. Mea mana o lo le maloa le whanua lea po angi me le ke i ele maloa. E whalongo i whampalanga tu la fwa i whapenei. Ai ni whanua o tau anga, ni whanua no atu New Zealand ma watu. E tau na whaaftai le malo Samoa. Mai lava i le na amatanga se i o ina tūtō tasi. I le anga le lei o li i mawhaipule o tula toa mai la tau. Sa avea ma whaatumtumunga o nuu mawhio anga mai tu malo le na vai tau. Lea na whao mai ai ma ave wha malosi, e mo i ai ni i a whanua na wha taua isi tangata. Ioi, wha tau i le matitivo i tātou e o lava i le puru whana po le whana, e o le mea skaleki ma le whanguiski, na moto o tuai whanua o isi tangata. Ia mana i se leni po le pauni po a lava, tupe sa wha o ngā i le nawa i tau, whatever currency that was used at the time. Our land was confiscated by the government at the time. Le whala i ele malienga le whainei Samoa. A wale o toi whaonga ina i Samoa in yana ati nae nisi o whanua na ave wha malosi le nawa i tau. Pēna tu i nātu fo i male loto malie o li im whaipule ma tula o lea fio anga ma lea fio anga ina ia whaini atina e Samoa. A whaini mo le o toi whaonga ina. O lo iei le malienga whale tula whono e ta tau o na toi whafo i whanua o tangata. Tu tusa le leile tātou whinaunga lo whaini nei a Samoa ma le whinaunga maori leo o mai. Toi whafo i mai lao mātou whanua. A ta tau o na totongi. Mai se compensation te tongi o mātou whanua i le tele o tausanga mātou te le pai ai. E le mawhai o na mātou solia ma nonofo ai ma whai e ni atina e lunga e ta tau ai o na toi sila Samoa i lana tu la whono o le lua afe ma le valu. Land Transformation Registration Act. Noi. Ai le tangata. Na te whaasau sili ma fuao ia Samoa, ma whai upu whapena ma talafu. E mana o loa le malo. I se whanua. Le kia e le malo, po ai o nār whanua, a wani me o ola i lunga manan. A to le malo whao mai ma ese whai i la tina e le malo. Lale mori mau. Ai ta oto le lei. I te tono le tula whono whawai o Samoa. Le tula whono le anga le nā. The Taking of Lands Act. Whatasi ai male tula whono le lua awhi ma le walu o le lesitala ina o whanua whaleanga nu o le atunu. Male tula whono pui se lau ma le lua whapena fo i le vaenga se lau ma le iwa. I le ma whai o na whatauina o whanua ma ele whaaleanga nu.
ala se sila la ie. E wha ape whea na whai mai, e le mawhai o na whaatawina, whanua wha leanga nuu, leanga e le ai sona au ngā, e le ai sona tā ua ma sona value. Wha le tupe wha se leni, e le ai e mai mauruteng. Oi ala le me, wara usui ele tu la whanua, me lea la wala ina whai le bea lea, o le luafe ma le valu, ina ia mawhai o na le stala whanua nei. Wha le tu la whanua, ai whai e lisi e tangata. La le se senga, o le lisi le nai lua sfuru, tolu sfuru, fa sfuru, lima sfuru tau sanga. E le toi papa i lava fo i ai, seisi au ngā tūpulanga, o le a inga ma le nu ulea. E ele whanua i tonu, lea la alisi atu. O se silo la Samoa i le mea le nā. Awa e le whape fo i atu le whanua, ma whai ele lisi le a inga le nā. Na ole toi ina la ia le malolo matua e nono fo ina. Na ole saina malolo to lua no fo ina. Na ole sia mani malolo to lua no fo ina. Na ole ko lea e whanau tangata ni. A le whanau i le lunga le whanua. E whanau teine o le nuu. I le ko inga le ua saulisi. O le whanau i fola ia le whanau le to. Ina malolo matua lea. Wa whenua fwa i foi i teine o le nu. Wa utau se sila i le mausa li la o pi tanga ia. Manono tanga ia o le o mau nei. I umaya o loo ta oto ai le whanua lea. E alu tausanga ma tausanga e ua na whaamolo au watu le lisi ma le o toia mana ia le lisi. O le o whina wina, o ta maiti ia o suri o le ele, ma suri o le nu. Le no mai e lisi il whanua le il te muamua. O maua mai. O maua mai le whina unga le nā. E toi wha manino ai le atunu. Le nā. Ona ole mata upu ana i o tātou uso maori. Ia. Ona ole mata upu o tātou uso maori. Ia, lea la ua toe sila i lo le malo. O pomu te tele a mea ia tu lai mele temile nei. O le mea moni, whafo si te seni o Samoa, lua ta lepe and kill the bill. O le swinga. O tu la fono ma le teuteunga o le Treaty of Waitangi. O le mea le nao. O le winga na le upu, kill the bill at its early stages in the first reading. O le laki o tātou, e le ifasi o tia, le tātou pili. Tu lau whaafonga le tunu ulanga o upu nai whaongai upu whai o malo. Mai loa se pili ma se lafo e whaatula mai, se tula fono e teu po o se private members bill e wav ai atu. There is no merit, mai vivesi ei tangata, e lea o ngā, o i nā, e whai ele whai unga re malo e au tasi, whasiote le pili. Kill that bill. Mea le nai tau na whai Treaty of Waitangi. Are mea le na whai le tātou pili. Wa whaaola le pili. They have decided to let the citizenship bill to stay alive to its first reading, to the second reading, and now it has been elevated and escalated to be read for the final time. Vai aso lea le aso lulu. Ea e manga ia. Le nā, o le ua 5 minute wa te aile tu lai 5. I le tautua mo oile si o whonga Samoa, le radio Samoa su 5 i watolu a moi au kilani. Tātou te fwoi mai fwoi ei tātou te papai ai. I vaenga nei. Leanga e tā ua le mea le ua whātino e maoli. Le vaila ei. Sa vavali e tua i nei. A wheande lesi tu malo piki e tua i tangata. Ma sa vavali whātasi e tua i lafa.
E o atu i le lo i le pale mene. O e fiese fulu afi. Ma o se mele lei. O i loa i le totō tangata. O le ele nei. O Aotearoa. Ai ala tātou. Tātou te matana nana. Upu sa o le upu le nā. E mana o i le ufi. Ai fefe le papa. La le ufi. Mana o le sitseni. Ai fefe lea. Fefe i le tūla i mai tātou te tutu fatasi. Ma tātou savani vali ma u lima fatasi. Kako fia ai whakase kule wala. Whain kako sangwisi ma kako uo ma mua ma kako kadie ma kako kakaki kala kule wala. Tau atu le mea tumutumu oi tangata. Ian kako fi eila ia le ma kirusu. Ma whailo le savali lea tātou te whaia. A kaua ko ngā vau, ngu, ma malolo, ma file mu. Are kau savali. Yo, mea matau tia le nā. Whatalofa whapitoa lava. I le toa tele o tātou uso matua whawhine i lunga o le tātou YouTube channel. Whapena fwoi ma le tātou Facebook channel page. Whatalo whatu i atou tau pa anga tō tino le atou savea. I aso uma o le vai aso. Ono aso le vai aso. Ono ngā ngaifo. 5 ngā ngaifo o Faiva ma le aso ngafua i le aso whareile. Ia ma le tānoa awa i le aso tōnai. Wa ono i ai aso o le ai masi le malolo. Va talo fatu ya mei avito alon se fo mei ya o ile si la vanga ya si o tatu o la epa sefo talo fa la epa alon se fo muria au sangue siosi o Xavier Fingota o Vito Pau o le sunga faftai amosa talo fa malo se fo muria ya mai Melbourne, Australia, Taroflava, o Pelenice, o Sovali, Talofa Pelenice, malole se fomria fo ia fa pena fo inga luenga sa fenga i Boutou, Sao Leonge, New Afa Ese. Marietta P, Taroflava, o Lucia Pesamino Filia, o Tulumafono Leleua, alole se fomria ia fa pena foi ia e seta tango moa o le uso ia sini masina ia fa pe foi John Passi talofa au pau malole se fomria aftai bonga ngaifo ia Faiva fo yo o lauto faile ele tula fale ia fa pe foi Wilson 99 Fa mai mole. Sili atupo o fea fata wai ia tickets o le dina le fast birthday mo le vai aso tu lea. Pe ia wale oto ia ise. O inosia fata lofa fatumiti tipi soli. Ia fa pea Victoria. Les a siu ta leo. Alo, so if we have tai from West Auckland. Alo yai ia le te tai o Victoria. A 4 file mu sambuelu. Ia heta faauli. O Amelia faamuana. Talo fa Amelia. Ia al fele utusi lea o le au tusi mo le tātou vasenga lea. Fatalo fatu ia malo tuto tasi. Mai wai pahu Hawaii, yeah. Aloha to all our friends and families on the big island of Oahu. And mai lato fo iolo iai. Isi motu.
i la haina, o i la tau i nā i kahului, ia ma le e atu le nā i le maunga o makauao a ngā i tula kala, le whapela ri, ui au, ui vai le mea o i le di. I le maunga mūfo le leo, hale a kala. Talofa la uli Simone, o mata mai i le afio anga o a whenga i Samoa, ia malori ngā lue, ia, a pefo i ngaule malie, o Keith, o Lepa Malaysia, watching you Seville from Sydney, Australia. Ia fa pefo i Sala Hunt, talofa Sala, o e seta tangomoa, ia mauto malava, Isaac Tuyatua, Sam Johnny, ia ma le toa tele, o lo mafuta mai. So all I ask of you, press the like button and then share our program. You can also leave a comment for me. I love reading your comments. And indeed, I'm so grateful. Mo watu fo le nganga whaftaima le whamalo atu. I le pa ia maulunga o le au mata ma le au tustusi ma le au whaitatala a le au tau ai maa. O tau sila nei i le tele o tātou porkalame nei. E le ise porkalame o le Gagaifo o Faiva. I vai aso, te tasi maso, te tasi le aso. Wai sila, wa lata i lunga le ono sifuru wafi tangata mai mo, i le porkalame tasi. O isi wo o lunga le iwa sifuru wafi. Iwa sifuru walu wafi. O ina e te iloa ai le to tele o lo tau muri pea. Ma mata pea ma whaitau. Ma tustusia foi o lato finaunga. A wae whaatupu manatu i lo tātou o tunu. O lo alala ma papa au i whafo. Ma nisi foi o lo lato mai moa mai Samoa. O le mea lana e te e. So steimi o te malanga i mas e si atu le atunu ma whilo ai foi ma le to tele. O le lato fsili le nao. E whape e whea na tele me malmalama i ai o tau malau o whionga li ataua. Wa e whasoa ai i a Samoa i atunu ui whafu. Ai mātou te i le whatoa mātou whalongolongo atu le i ai. E le lau maua. E lo tātou o tunu ui Samoa awa noa whape nei. E mawhai ai o na whasoa atu i le tunu male sa lo tonga. I le tātou wai a te tau. Ina ia swallow pule ai mata upu nei. Ma whailo foi a wale sile fie le tunu. O e ngi me se whai. O la e le wingo ngi me. Ai o le tā uole nā Samoa. O le oto mai o mata upu e tā ua e ailo lātou sootanga i mana onga ma mata upu patino i a Samoa. Le foi la tupu i tangata Māori. Yo, le tupu i tangata Māori. I le taimile nei, ua matua i pressure lava. Te lei o le whaafafa. La ua ambo nei e le malo New Zealand le taimile nei. Whai o le porkalame e winga i le tau mawhai e sui le whea ngainga ma toi teu ina ia awana i toi maua tangata Māori le ai a te tau ma le lātou saolo tonga e pui ai i lātou ma ngā rurue whaatasi ma so se whai ngā malo e tūlai mai ma New Zealand. O tau se sila ia. O le whea ngainga le nā lai o le Treaty of Waitangi, nā lai o na tūlanga ese lava. Ia le awala e whea ngai ai ma whetu na iai muni au i le vāo so se whai ngā malo ma tangata whenua. Whea ngainga lea. The Treaty of Waitangi. A lena mai nele teu unga lea. Ina ia aua
Ne I toe iai a masina tama I pito filo whapene o le tula whono leo le Treaty of Waitangi e toe amana ia ai. Le ai a te tau ma le saalotonga o te ngata Māori. Ia te au. O te le langolango ina le nā mea. I will support killing the bill. O te matua I langolango ina. Le fasi o tia o le pidi lea. Kwa ki kingari malua le pidi lea. Ioi. Ona whaata oto le lei ila ia le ilona tuunga mau. Ia ai tu lei loa, e alu le valoa. I say, I don't mind. O le ai atau nā tangata whenua, whatever na ola masoifua, yo lātou lau whanua me ele, lea na whaolo lātou sa, tonga tō tele lātou na whasioti, whaapolonga. Lea fo ila, lesi a venga ma le afa, ma le fafa le le pātua o Māori. Ona nafi fo ina whātu ese e le paremia. Christopher Luxon, I mea māta ngā sa whai I tangata matupulanga a Māori e lua se lau wafe I tau sanga e tele o tōna iatu. The official apology of Christopher Luxon from the government to the neglect and abuse and sexual assault of all the young Maori teenagers and children, including adults, years and years and years in the making in Lake Alice, Kingseat, Carrington, Karori, Dilworth School. O tō whawhonga ia. Nei whanonga e maua uma I la wali I le ki o Samoa, mal polkalambe le mtau pule whainei. Tasi le nā a venga, ma le whaafafa, ma mawha I le pātua le iai. A le tau nuu mai, o le mata upu fo I a Samoa, I lana si tseni. Ma le pili le ua whaola, se ia o ina tolu tausanga le matua o le tama. Nā mata lola ia leo nā e selfang susu. Ai mama loa I le mama talo, ma le mama ulu, ma le mama whai. Ai whaingu sanga lau mori. So you see, ladies and gentlemen, there's so much pressure on the New Zealand government now. But what you gotta do is do the right thing. Make the wrong right. Te whalongo. Te whalongo mai ka mea se poloni. Mau e foi upo lana la unga e watu ia whaile lo. Whalongo mai maunga. Lydia Sosene talo whai. Ofo lo fatu ma mo lo malosi. Whafosia lo malosi. Nau e fionga le mai tai whipule. E whalongo mai foi e Jennifer Salesa. Ia Salesa, Miss Salesa. O tātou whipule uma I le mauta whono ma le paramene o Samoa. O i o New Zealand. A wafu o le lātou tali le nā ia tau. A matala no fo I ma le fionga le te mai tai whipule. Ia Caramel Sepulon. Nea te au mai le wha malo ma le wha aftai. I lo tātou langa I mata upule nei. Langa lai whalongolongo mai I siona tua a. Sa masani no uwalu e moli le na vai o leola. E zau loa whailoi lo nā fine. I le te mai tai whipule. Tau e whalongolongo le mele. Sau e whalongolongo le mele. Kua whi o le tino whaavai lele lea. Ma sau e whalongolongo le. I le porkalambe le ska magi ki vai lele le ngoi asa vea. Tā ua mbea tātou tala noa iai. E whātupu manatu ai o mea moni ia tātou tala noa iai. E lau ni mea tātou te tae solo mai. Mani la pisi a mai e whaaputuputu o na whātu a tu ina atu le I le atunu. E tā pena le leia tātou mata upu. Ma sā I linga ngai le tula fono, ma le ase manatu o le pale mene, ma isi o le au whai tula fono.
O whea nā mataili mataupu, o whea le o ne iai, o lea se tau nu ungo le nā mataupu. A o ai e manui ai. Nena. O tau sisile, ele uma. Uma on ta oto, le whao laina o le tātou pili o le citizen. Ai ale vaa la le mangoto o le manawanui. Ai ale vaa la e ta oto yo. Le whatua umatu nei le fontanga le joka. Saule li poti muli muli le asoana le la. Le foi la watu le sidua masina. Mai le aso fitu o ke topa lua afe lua sifuru malfa. Topa le o mai a November. La le umbi lea tātou te whātalitali e. Sa utou whaafonga i la u whātalanoanga ma le a whionga i le ali whaipule. Ia Honourable Te Anau Tuiono. A wafo i ele ngata o ia fui o le sui te tai tono le. O le pāti. Ai o le pāti e patino lo lātou anavatau ma le manifesto i le whaatau ina o le si o manga ma le whaale leia o le si o manga ma le soifua whaale natura o tangata o lau whanua o ele o ngā sami o manu whaatasi ai ma tangata ma manu whelelei manu vai wha ma manu vai lua. Ma o lato polenga fo le nai le mana wanu i le o ta oto nei le lititai. Is there a commitment to a time frame o iai se tau tinonga ina ia mawhai ona tau tō ma tau tino i se taimi whaatapulaa e ta tau o nā ve ese mai ai le swau whaatasi ai ma le vaalea. Is there a commitment or a plan for a time frame to remove the oil and to remove the whole vessel of the Manawanui? Well, woman. Is there a commitment to? O ye se tau tinonga. Ma se tau tonga mau tutu. If there is any natural disaster to the environment, o ye se tau tinonga. Pe a whai e tūlai mai. Ia se whaalave lave ma tautia e whaaleanga ina ai le sio manga ma le ngātou i whale. Nāna me taunu whai. Ia le nā. Le lau o mātou nei le mele. Te so o ma le waa. O te o fola waa ui anu sida pēr le whape mai lo. Ma le whainga malo. Awe sikseng yo o Samoa. Ka ko wo ma le noto a toa. E awe se le waa. Pamu e se le swau. E le toi whaatalitali e le fia ni vaiasu, ma fia ni masina. Ai wa amata i foi ona e lea le tino le va. Ma faa wau i pea ona liki mai le swau.
Ea le nā ua whaailo i le whangatia, i le whaafonga tāpua i le tunu o le vai aso leo. So ea le awala tātou te oa i le lo. Tātou loto te tele. Nā o te wawai atu i le pasese ea le chet star, le nā o le fitus full tā la, le alu le lo, i le one way. Ea, ale o le nā. Ia, por se lau limas full. Se lau fast food. I le anu ma le toe sau. Ai le anga le aso o le a whaatau o ina. E tala whaasoro pito New Zealand ma Samoa ma i lātou o lo soifua nei. Ma e tupunga mai i o tātou sulunga titi mō ātai ao malua. E leo le amatanga. A o le whai unga malona taunu unga. E tāua lunga i ai, le polonga o Samoa, ma le toa tele o i lātou, nā matale nei savalinga, ua whai i langi le whaulanga. And this is a great tribute with much respect to all our fathers and mothers who started this journey, that have been laid to rest. O se whaateita inga o upu masani e le atunu. O Samoa, o le maota e alo wha. O lana tō wha e tū tasi. A o lana whautunga, ma lana whautanga, e sapo, sopo, e sa ili ai malo. Ale, ne toi titi a tātou tini, i lona tai au. Alo Isaac tui atua, mai whaftai mo le whasoa. Mai e seta, whaftai mo le mta upu, tātou tala noa ma whasoa fo i nei aso. O alofa kolone o whanga lilo, tā alofa lava ma lolo se fumanuia, whilinga ti Nico Bird. Tāro si e le lofo le tua i saude nā tai au tātou whēroa i o te tai atu e lo tau seifua. Ma ia tātou o tātou whalongolongo. Nai tala malie o le a teu mau pē i le whatu for the rest of our lives. O le ale umi o le soifua o le tangata ia. Lea whamatala i le tā o to mai o lau grandchildren, great-grandchildren, and will be part and piece of history for the rest of their lives as well, telling their children and the next generation, oh, my grandfather, my great-great-grandfather, Leato Saville, was there. Le amana tua i a tātou mea na whai mga ruenga. A wā o nei fo i ata, ma tātou porokalame. O le ātou mau pēr. E o lava, i le taunu unga o taimi. O le a sila fo i ai, ma mai mo i ai, i a tātou whinaunga. O upu sa whai. O le au tus. Ma mana tu ai. Ngā ruenga le lei sa whaatino e tau tu ai le atunu. Ia ma whaa tupu manatu i le atunu. E whai ai a lātou whai unga. E longo pui e li i le atunu. Pe whea no whai atu. E ai le alanga upu wha Peritania. Information is knowledge. And knowledge is power. And the power
empowers us to make fine decisions. O whamatalanga uma e winga se mata upu. O le poto ma le ata mai lina. O le nāta mai ma le nā poto ua oa wina ina ia whaia ia tātou whai unga. Whai unga le lei. Mena tā ua i tele. Le longo puia li i o le atunu. I so se mata upu. E tūlai mai. La tātou o se vai pimwhinga kāska ko pese wal belingi. Le ala vele i le leile tātou masini. Ja, ja, se i kam whai pēr. Se ambaia la. Chào sáng mai ô liu ô mà về đi là áo phông nó nghi đi trái áo lên mà đi nô lên áo và món mau se ira le ai o fi mai ai fili o fa asana be fa ane fu me uma le ai se la pula sia ila uva ai mau la mona o finale no favori io e la so ciao vi tu non ha fa na mai ai veloci Radio Samoa. Does Faiva told me? Ciao,
fa Samoa wa ule ne yo kas tialo a wa suia ngila wa le kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu a mo Radio Samoa bevela a Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. Po kalame le leimo o e talo falava. Tanya wa westa mai ta ile maliu fa fo se o lana wo fa pelepeleina. Sa fa pelan fasili matangi. Se o te ofo pe ai se ale atuai. O na umana tu natu lea. O le ungo tangata uma o le oti lea. Ai o lo fa ilo mai le tuspa ia le mafua anga o le maliu fa fo sei. Le li pese tau ta ua John Lennon. Sa fa sa la lau inu se pepa sana tau chinonga e fa pea. O le taitonunga fa kerisiano. E leo toi umi ai mau ese atu mai le lao langi. Ona e le tu mau. O Yesu e le lei. Ai whaingo fia tele rana mata upu. Wa utal tonu. E sili atu ona tau ta ua la mātou wha eili o le Beatles. Nai lo Yesu.
na uma na tausanga na soai ai ta ape le whaili a le Beatles. Na soa ne ai mal maliu wha se i o John Lennon, ina ua tangata walaina si tangata i lumalo na whale. Na whasiting ia le li tufunga whau waa na ia whau sia le meli, sili o na te lea Britannia na whaingoa ina o le Titanic. Pe ua mauti noa le saunga le mua le waa. Wha beala na tali ma le mimita. E o i le atua e lema whai o na ia whaangoto ina le Titanic. O le malanga mua le Titanic, mai Britannia mo Amerika. Na ngau ai le Titanic, ma ngoto i le sami no loto le basa atalani. Whaita wafe mo na tupu le basese ma le awaa na mau ai o lato wola. Ma le ufa fuasei, se o te ofo pe ai se ale atua, mo le maule tuspa ia. Aua ne i whaasese ina o tau, a wae le ulangia le atua. O le fua e te lulu, tau te sele foi. Ia wha maulalo lo loto matalia Yesu, ma e tari tonu wha maoni i le atua so i fua, e te maua i le ola e wha vau. Mana tua, e le lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua no lua toru fitu o pea fiu ane i le se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuko City. Kale da, o le whaafianga, o le
pese pele au fai pese ale everlasting praise. Ia e tu ai le pu ia le te moni le na taalo i le isia tātou masini e whaftai le tua. Le sai ia tātou insinia ia me se foi le ftelenga fonga mua o le vai bonga po le tofa ia se manu tawalunga tuai foi malana foi au unanga ma le tutua ia Samoa. Laftai i ngā ruenga whai pēo mo le tutua i le atunu. Moi, o le ambau o le malosi pe a lusa o le fale. Ia na sa ili matangi la ia lea maua se malo longa file mu i le tofa. Le telenga fuata, ia, o le malosi e toi fo i mai fo i le aso tai au. Ia ma toi wha au ia le ngā ruenga. Ia e tawalunga toi fo i male tātou por kalambe wha le anganga le nā. Ia, mai le sunga le whawhenga inga. E le lei mo oe. O le mea le lei ia pia. E le lei fo i le motu tele i sa la whai. A le whai mai ia nisi o le tātou autustusi. Whatalo whatu ia Mary whaapoi tasi. Mai ia o le mātou te mata. Mai mo atu i le tātou porkalambe. Mai i Gisborne. Ia, alo so i fōmaduia. Whe mai ia le komenia manu Samoa vai lepa le au pepe. Sa fola mai e le sunga lauli e le mali atoa. A o le whai le whainga palot. E ei whanua o le atoi whafo i mai. Pe a o hatu i tonu o le malo. Nisi o whanua o le malo. E le o toi whao ngā ina ini atinae. Ia, whamaila. Ia, o le ua vai ina, ia le tele o mātou whanua le mātou nuu. Ia mangalua ina. Ia, ma ua vai fo i le tai eka, ma le tai lua eka le tangata. Ma ua totoni ai, ia le eka le tangata, la tau ia lua se lau tolu sifulu, tā lai le tausanga. Ta i nei le nā tau nuunga. O tau sinsila la, ia le mele a leona o whai atu. Nala o sa vali le whainga malo o le whātua i le atua Samoa Waters. I le lātou wholawholanga le nā. E o fwoi le mātou nu ui vai lele, whangali i ma le tongo. O le nā fwoi ua vai whanua. Lea sai i nā i le whātoanga i sunga. Sa iei le whale taususu, le whale whasimanu, o le kofe, o le whale whasimoli. Ia le nā fwoi ua whalongalonga vai le mātou nu. Wa toi vai ina fo ina whanua ma no foia ia mangalua ina. A whanua la ia i le whale anda i sāta puala whaafsanga i ma whaleolo. Lea sau tō whaafonga i ai. O pā mai i le tala i le amatanga fo i o le nei vai aso. I le tau mawhai le toi tū whaatasi whanua umo le atunu. Whanua sai le Salasi, Samoa Land Corporation. Whanua sai ai i le Westete, ia pa o le estetausi lea a Samoa. Lea watu umai lalo wa tasi le nei a wharapu patonga. Mamatanga luenga le malo sa ofi na watu waifo ia u i le teimi o whanga solo, ia me o whatosina, ma whaalawi loa i le whainga pānota. A o le i whaia le nai, le nua whelos fulmaretas. Lela, sa uwhi nawa tuai whaia, o te tau ana toi tilo masirisila, i le whaatuina o se matanga ruenga. Toi au mai le matanga ruenga o ele mafua nā whanua. Lands and Survey, sa iai le telo tausanga o mawai. Ia lea lawa whai ke le malo. O le tāua o le nā mea. Leanga ese vaenga sa iei whanua o le malo. Ese whanua sa le Salasi. Ese whanua sa le Estetausi. Ese fo i isi whanua sa lalo o le sio manga. Ia whapea fo i ia le puleanga o puna o whale natura. Lea la ua whatu la i mai ia le matanga luenga fau lea. Ele fau sa iai mua. Lewa au mai e lalo. Ele malava o lea tunu.
I le taimi au ta ape ele o Samoa. I whala po putonga le nei, le sala si, le estete ma le MNRE. E ese umala tautu la fono. Ese ala tau whainga wha vai e wha matu o tuai malisi atu ele. Ai ina ua au mai I lalo. Ula matanga alwanga fōle nei o ele mafua ngā whanua. O se wha mnianga le mo Samoa. Ai sea. Au tau sila nei le mea lai o na tupu le pisa. Ma ve vesi afio anga nu umai tu ma lo I tua oi o nu uma afio anga. Ona o le lima vai ma le tango lima. La tau te le mwhai ei ona tō ngia le vaenga o fua ngā whanua. O le tele o teimi, ua tu ma oti lea au nanga ma lea tau tua. Ai o le matua I taunga tā. Sei vanga nā se nuu ma se awhio anga. Ele leilo la tau ta mao ainga. Ma wha putu o la tau se leni. A tula I mai ni whinaunga I tua oi, e mawhai o na o e whinau le whamsinonga, ma whaatonu loe le whamsinonga, e o e fua o lātou ele. E I tupe e oa I tongi. Independent land surveyors, they are very expensive service. E lala nā ngā tulo la, I leo tangata nei fua, I le be ngata, I le lātou fua. Au isi au li ina la tau whinau, po isi a whio anga. O tūre sa meme, aisea, ele se tupe eo ai. A o leo ngā o le toi au mai o whanua ma ele. Male fua ngā whanua, le matanga ruenga leo. O lea sila ele malo iai. I se tūlanga, e mawhai o na whaafai ngofie, ma whaatau ngofie, le whaatinonga o lea au nanga. E o ai le matanga luenga, ma awe la tau fua whanua o le stala I lalo le matanga luenga lea. Po fua ngā whanua foi, po le au fua whanua lava, ale malo lava ia. Ina ia wha mama a venga I le taunga tātele. Awa, tau te sila fia le lei, ia ngā luenga I whai le au fua whanua. E sāva vali maa sa asa I le vau filifili. O pupula tanga, ma le to ngā vau lea la one I le mafia fia. E sāva vali ia. A whai a mata atu I le mata whanga e tau I lunga I le tua sivi. O le mea le nā oi whai. Ai au tau sila fo iai. This is a very dangerous career and that's why it's so expensive to engage their services. Nal mea la iona dangerous. Nal mea la iona matau tia maonga. Leanga foi, e otu lole ia le au fua whanua. O isi teimi e o ma leo. E tutulo ina ia o tau tripods, vo I lele ma masini I lunga I va ai ile mea. Wala au mai lo ma isi ko ingolengu. A vese ko mea ngā manguele I pā se whanga. Ra mena, yo. A vese ko masingi fuwhangua ngā mangu. Oinga whai a ko kaonga mai whai ko mea. O upuleanga umalo langi ni ila whai. Talo whai nai te mali I matama whanau le atunu o le na whaatonu atu le whamsinong. Le ala le dai leo na o isi leo. E o e wa lua ma ngā luenga whainga tā leo la whianga I nei ma lau fuwhanua. O le whainga tā le nā Samoa. Ai o le nganga whiwhia ma le whawhtai. O lea lava, wa mata o na ta oto I pānga. Ma whape nā fo I o na toi sila le malo I nā isi vaenga. Wa tupu le atunu. O nu umawhiu anga mai tu malo, wa tupu. Yo to sila iai. Tau wha mamaina o lola palonta. A isi nu maisi I tu malo, maisi a whio anga. Kele e whioki a la ae e maula ko ingoe lungore. Lungore lola paloka. Tele wo I fafo. A la e mau ai lunga I o la to ingoe palonta. Tele ia ua mau polo ma watu ai le ai ngolona to lua I lesi tu malo ma lua tua I se vai.
A le ai maualo na ingo I le mele. Le ala le nao le tāua te le ngā luenga la ua toi whai nei. Fufulu, ma filter out all the unwanted names, those who have passed on and are dead, but they still alive on the roll. You know, tāua te le mele na. Ina ia mawhai ei. Ona toe sila le malo I o tātou whanua o leo toe whaungaina. O la lau tau ai wha pepe tuli tālo whalawa malo le saifo manuia reti si manu. Mai e sao lei o e savea. E tutusa o tātou talafa soropito ma maoli ma o le ala fo le nai le mawhai ai. Ona tāwa vai ese le talafa soropito mawinga o tū maanga a Māori e taipei lavo Samoa. A autou silsila nei I le lisi o tangata ia. Tangata ia na whaia lātou verbal submissions ma lātou written submissions tālo sanga tusia ma tālo sanga tu ngutu tu whafonga I lumo o le komiti ma le soa komiti whaapitoa le palemene ina ua whina wina le tātou citizen. To a tele la tō ia o mea o tangata e ta o non-Samoans. Au tangata Māori. Tangata ele un tangata Samoa. Papalangi meisi atu moto le Pasifika. E te le sotanga. Au tō silisila fo'i. Ile tātou give a little page le na whai mō na iuso ia na maari liu. Ile whalavelave le lori le lalo I rama. O I la ua ia ma I lātou na maari liu. A mānunu I le whaalavelave tau tā vale. Lea na toi fo I ai I nā inisi o na ngā lurua I ngā luenga whaavaitemi. I le nā tolu se fulu wafe monutupu, ono se fulu wafe monutupu tangata. Te wae I whaiu o tangata Māori. Tele tangata sa lātou wanga le lei mai. O lona winga, ia te au fo ia. O te lango ina le savali a Māori. A whai fo ia whai dea lātou written submissions ma lātou me whapena. O te fia tusi fo i. Se tusi e lango ai ia I lātou ma le lātou whinaunga. Leanga e le se le mea lo whinau I Māori. Ma le mea lo tātou whinau e fo I tātou I le tātou citizen. Mai o te le tio foi I le whinaunga Māori, wa le roto se sile le me, o atu Māori. Le me le tam whai I le mālo le I le temil nei. One law, one rule for everyone. Ele o le mea le na o lo talanoa mai e le whaavae, masipila mai tono le whengainga lea o le te iriti o Waitanga. Ua patino ma whaapitoa mō tangata whenua. O te le tio la ia. Ia o ngā le nā whengainga. E osi pēr. Ina ia tau iai lo lātou tauti ngā, ma o lātou au ngā tamā, ma au ngā mātua, ua tuana I atu. Sa lātou la langa ina, ma sa le ngā suo le tai au, a wātupu langa fau lalo vau o ia o tūlai mai. Ia. O whala nei tātou tio. Awa ia le special provision na mō Māori pēa o se te mi vave e whapera o mō tātou. Pēa whai o tūlai mai se whalavelave o mna o mia. Lo walu I o le social welfare e whai I sau tārusa. Māori la o whapena o lātou winga mo lātou amio. Amana o vave ai se tupenei e o le work and income support. Ale na fo ni lātou mata upu and grievances whatever on the fina wina. Ia e whetuli na I solo mai lea pepa, mai lea tusi, mai lea pepa, mai lea tusi. O e whasaini mai le JP, po se lo ia, po ai lava. Ia o mai lo mauri o le lava, e mesi o mātutua tangata. E alena o tau silsilai. E le whapela o whai atu o langolango ina, ia le soli tu la fono le maoli, nā lena sa lo saulo ma le whana, ta whana I tangata ile.
tele langolangoina la, pe a whai o tele, to that extreme, I don't condemn that. Ia, malo o mai i Avondale. A o wawai tulena o whamatala. Wa tongi lo e lisi lo matua i le piliki i le meo le whaata o le whaitu to o le work and income support ina. Ko e lele aku marisi piliki i lua pūla pua. E le kau whai langa sola skula kis ko ingo awhamasanga ata. Pek sore a kou langa la whawhenga whai le veari. O te le tio. Io e lo lato fo I fi naunga lo fai nei. Tau pe ona fa ese tangata nuu o tangata nuu o le ele o maa le fulia o le ele o Aotearoa nei. A wālanga sa tau ti ngā o lato matua ma le whainga tā tele o na asa mai le vau fili le nawa I tau le mālo losi o fita New Zealand. Ma whātonunga e au mai Peletania. Ioi. A whale tonu lore maoli whao ngā i ele pulu whana. Ia ele pala ai e maoli. Ala le nā tātou tutu fo I lango. Ele malo. O ele finaunga a maoli. Ile nei teimi. O whatalo whatu Edward Jr. lo minga. Mata wheo whe mai. Sa vea o ulea sa o iei fo I le maliu o le mātou cousin mai I le fionga vai moso tāno whae. Ia, whamaise le nganga le tua I lo tātou nuu mo lo tātou ainge vai moso ia po ai lava le swafa o po se uso po se te mai tai fo I ua wala au iei le tua ma ufti ai le tātou nuu I vai moso I vai alam I le au pongi sa ia whamaise atu le nganga le tua. Patalo whai a moli waa and Daisy Apisala mai Melbourne, Australia. Ia, whapefo I Mona, mātou tia, o Solomona Leasi, talofa Solomona, malo le soifo manuia, Ropati and Vela, Vatau Asiata, ia, whapefo I Tiumalu Francis Rees, malo le soifo manuia, Tiumalu. Edward Jr. Lominga Matafeo, mai masani un o siasi le tasi market I mangele e ale lei malo Edward alum fata waisau fangu vai o le ola e na Onolina Solomona alo auto u malava vai pawale la utaleo Lucy O'Brien talofanti malo so fumundia press the like button and share our program fata alofa ia mele judge ia fa pe foi siona ainga le mai tai o se Lisa Judge Los Angeles I California. Atalo fatu tarsia o family ina o to le finga palot. Ai se te mi foi o le fiafinei ia o papa I le fo I le tato US American politics mata tu sapo o malo Donald Trump. Ai ele fe auta o te fia mo moli atu ia te uto o lo lala ma papa au I stete atoa o Amerika, male malo tele. O to iata, se umanu tafa, talo falava malo se fuamuria, o na umeliola talanoa, au tātou iai I le mata upulea. Heta Faauli, whamai, reply to Wilson 99, koe lua tickets ia e kukoe. Wala ufala heta I le numera le da, e mawai ia, Mawai so ticket mo le whailonga ina o le aso whanau ia po le anniversary fo ia le whatuatua le tua sa mo watas o le whamaisenga le nei e momoli atu ai lo whaanga mo onga le lei a meise o le whamawhanawhananga I le tua fufine ia lalo ata malama tui le tufunga Hunkin Gray leo te ilo vava I atu. Ia, ua wala au fo I le tua ma wha manawa ngā luenga. Ua tu ua le malo e le sunga ia tavui Sydney Gray. Se tasi o wō ma mai pele fo I le loto.
ia ma le toʻatele o le āiga ia e maise se o tuafine ia le fau ana Hankin ia molimoli atu o lo faaga ma faamliaga e maise foʻi o faamaisega faamafanafanaga i lo tatou aiga sa tavuʻi mai i sa tupaitea ia e maise lava ia te oe le tuafine lalo ataata malama tu le tufunga Hankin Gray o le sa tausi alii i le sunga ia tavuʻi Sydney Gray ia malu le vai i le o se loto sa vepo o se finangalo oe po o se isi lava o le finangalo faito tasi o le atua o le mua e le fuatia o le tau e velo e le maninoa o le maa foʻi e togi faatōtō i le moana o le tā e le apuia faamafanafana le atua and may he rest in peace ia o lo faagana e matu foʻi mai i le tuafine ia le fau ana Hankin ia faapena foʻi ia le uso ia Henry Hankin ia ma sio latou aiga Paolo Mangafa ia faapea foʻi ia le whanau o wō mai e masani ia mai o lo tangi mai ala o leo te wawai atu o le tau le tūlai ono o le fiafia na nei o le family service le na o le sunga e tavuʻi Sydney Gray i le St. John's Paris i inai o Tara. Ona o bai leo la utala oi a leo toi whaamanatu atu ia le tātou i tū malo o le atu whangaloa ma le vai whangaloa ia ma le ainga o le vao fonti o le aso a taiao le asfareile lea ia ta tala fo i whai tutoa i le tā o le afo le fitu angai le afo le valu o le whaafianga o le tātou siva ma le sailinga se leni o le tātou sosoni i fo i le tātou o li i whaipule, le tofi o le tu malo. Dr. Honorable Mou, Siosi, Georgie Spitzer, pue mai. La iei le tātou whaipule le aso taiau, o le tātou tofi foi o le swimming star, tā ngā ruenga titele, mā tinae, o malai wa lele, ia whapea foi whela ua inga, ma wafu o le tātou atunu. Tātou tele fifia lai sea. Le va o fonti, wheidoa i le tātou whaipule le aso taiau, le tātou sailinga seleni. Sosoni ai, i le tātou whaipule ma le tātou i tu malo, ia a o lo loma ia le whamnatuina, o le whātau sanga talu na whātau la i le tātou vaenga whaima le tātou, ainga whātau tua i le tua Samoa o tasi, e le o toi mamau, au tai au i le tau sala, tātou wheiloa i umai. Ia, ma fusi, ma songi, ma kisi i le, a li i whaipule, e li i o le tofi le tu malo e ma le swimming star fo i o le kapeneta a Samoa i le nei vai tau i rena tau tele le whamanatu pea i o tātou ainga ina ia mau popo ai mai se fo i le tātou ainga whatutua i le tua Samoa o tasi ai mai se fo i pea atau nu mai le tātou whaipule a wā leo whai atu nei wa umar whai ngā pānota leo tu nai mai ia le whainga malo. Ia wa umatu fo i le vāla nā la tau ia o e sa tā momo e o sui tau vā o le tu malo. Leo tu nai mai ia ma matua i manu malo ia ia Dr. Pizza. Le sunga ia mau siosi pue mai. O tangata uma fo i lao o le HRPP i le tu malo o le va fonti o le utou sila i mea o wa fatino nei
Ma le tautua a le ali fai pule po le li i swimming style o tu malo. Na u fa le leia tu awala. Wanga i le lo i le Whangaloa Bay. Ina ia fa le leia o tu taringalu. Fa le leia o tu fa to anga matina e pei ona iai ia ma umanga o le talo o le ufi a male ava Samoa o le pesta le na. Le kava le na. Ia po le ava le na le atunu. E le ia se ava na te whaaftau ia, e ofo i mako ava i o i sola ua, ma sauni atu. E malo tasi a, ma ava le anoa ma. Le number one la, ia le ava. Na u wha ingoa i fo. Mo o tau fo i malanga i Samoa, mo. Le mous ta ava le rent, mana tua le ingoa leo o ta ua tua te oi. Tango a su e lunga le Google, wa ailoa. Cover rentals. Cover rentals. Ia pete osolo o le Georgie's Pizza. Tala doa i tamai tai o le ofisa. Wa ai sau rental mai le cover rental. Pio kapani tele i o le wawa eitune iei o lo. Le lei ia lato fa sofo i ta vale pe o le iei ia le tato Moana rental. The Pacific Easy Money Transfer. Le malai va lele ma ina ia la fua. Ja, na, man tuol tatu sivala da tai au. Ia le va o fonti. Sfulta la le ulfale. Auto tama leim te ni le. Ia la tufo ia savea. Le ia taua. E usu sana pese a se siva. Ia se i wosi le whaipule mata maitai matina mātutua o le tu malo. Ia le nā. O ma leo lau tala noa i le mata upule i meo ave pasi. Au te whaatu lou o tu lava i a te utou. Na i o uso matua whawhine o tupu mai e o whaletua matausi o lo whaia le ngā luenga le nei. Richie's Bus, Go Bus, New Zealand Bus, o Fair Easy vaenga umai le Western i meanga i Pakuranga ma. Po Fair lava e whea i bus, the white buses for your Avondale la tōia. Ai, o le ason le la, na vili mai e se tasi o tina o le atinu. Mata umai e tia, lona whaanono tele. E winga i se tasi o pasi, o le Go Bus e apa o le, le ua whaingoina nei, o le Kinetic, wa umana whaatau a toa lava, e le company i whale pasi lea mai Australia, le tele o isi whale pasi lea sai nei, ya, e la tono whanga i Montgomery i Mangele, o le isi i Onehanga, o le isi i te i le bus depot fo le Key Street. O le mele tu whetoi nei. O le tala le, ale tinale. Le a tau sa vea, toa i o whanonoa. Sa tūla o ta vale taftafa o le bus stop. Ia, mo o sa vali ai, whalata lata le whale loa, ono o au nei le ato toa le malos. Ai saulo ma le ave pasi lea, saulo ma le pasi lea. Ta ua toa mai ha le numero le pasi. E vidi mai la, e mai la le pasi o mo le double decker. Fatu tango loa le tebile nei pe a fai o nai tū le pasi. Fa mai na ona tū o le pasi, tala mai fai to, fa mai le tala le tamaloa ave pasi. Fa mai pe e fa sino le au. Au fa tangata matua. Upu mata ngana la lafo le tinale. Ma fai a vesela o tavale. Upu mata ngā. Te leta ua tua upu na. Ma fau oi i upu sili na. Ona mata ngā ilinga ngana Samoa ma le whaafafonga. Ya, le rala.
Whātu po ele ato le pasi. Po ele registration le pasi. Ma le taimi, record le lei, po ele ma le ato le pasi. Ia lele la ua viral nei lunga le posta le. Ma ua vili ifo isi tangata ma whaifo la tō post. Ma ta ui fo ile i ngoa sa o ala le pasi leo. Anyway, this is a serious misconduct. This bus driver, if you're listening to me, le nā la wa te I wo oide mata upu. Au, whamtala turo iai whiu ia inga o whaingo mea nei o whaasea ma whai tionga tustu si alo ia te tauana o le pule. Le la wo o le mata upu le pule. Mai la tau e wa aia le company pas. Ta uleanga tuai le company pas. Ona o lea mi o lea. Vai le mea le whaasau siri. Ni upu ia e tau tala istangata. Ma le awala tātou te tau si ai le vāle lei ma te ngata ese o te ngata lau tele. The New Zealand public, the Pacific community, the Māori community, the New Zealand community as a whole. Nā wharangorongo mai ia. Ioe, pe a tā lala utala lewa watu nei, I le whaperetania. If the management and the board of directors of Kinetic Bus are listening to this broadcast, this is a very serious misconduct by one of your colleagues or one of your drivers. Anyway, lucky I'm not naming him. I've just got the name. And it's a shame to the great service that Kinetic Company is doing to control the buses, the public transport, the Auckland transport here in the central of Auckland. If you're listening, take note of this. And I apologize for bringing this to the public domain, because it has to stop. That is disrespectful to the people of this country and to any person in the public space. How do you feel with such behavior, heinous behavior such as this bus driver? It can have a very negative impact on the reputation of the bus company. Yeah. Alongo le mai. Ala no whano nolo loto. Langa u te le tau whai atu. E ono le cases na o tu ai le tula whono le fina wina o ngā luenga anisi o pas mai u te le taua I ngō I la tau le. Po le company fo. Manu malo uma au tula lata. Manu malo I la fina ua toe wha fo I la tau ngā luenga o isi na tuli. Ai o le au o le kilisi masi ma le tausanga fōu. A ua vevela ma le koviti e mena o mbia ngā luenga. Nāl mena o iai. Na matua to toso no o sui o le uni, tu lau whafonga le atunu. Nau mai, mātou te whi nau I le tula whono employment contract. What is perceived as a serious misconduct or just a misconduct. Tula whono nā. O mas yasi tangata le uni, ina ua toe manualo uma ave pasi e ono. Ma toe wha fo'i o lātou tūlanga. Ma wha awau a lātou ngā ruenga. Ma maua lātou tupe. I o lātou tongi I se teimi ma ale ua tāo fia ngā ruenga. Ona ua matua ve vela le koviti o le lua fesfulu iwa ma le lua felusfulu. Nā la e whalongolongo, I talo whai o te wha malulu atu I atu tō nisi o avipasi, o tō tele a uo avipasi.
Lātou te whaaloalo I tangata. Ai maise lava. Rea telo tausanga sa toi fo I atua University o Auckland. E pu ele pasi le tae au, pu ele uli, toi pu e mai pe a whaini ve Singapore. Au te sau lava, olo o ngā lulu e lava ave pasi Samoa. Na paua leo le tala. Oso mai, fio mai se vea, fio mai, whao te tongi pelo pases. Mai se whea lau kād, se whea lau tupe. Hau tonu, fio mai tonu, mai so na whoa. Whātu, e tilo fo I tangata. E mai tau mea ma loto leanga, na o la ia li poti tau ngā luenga whapea. E ei ala tangata na whenga luenga le tio, le toi Sauli University. Le alu fua le pasi. Tusi lalo, ia le numero le pasi, le registration, ma le taimina oso mai eisa vea lungo le pasi. Ai tau tele awa pasi no whai ai, talo whai lau tō wanga le lei. A tonu I iaise tae au. Ma se teimi e whao uina I ngā a o onga ma tau mawhainga le university e ao ngā so uto mai po se anga wa a o uina I le tula whono o te wheso soni atu ai se vai teimi. Ai te ua uma le whao unga o mau le ngā luenga o te tusi ai tula whono mo le saunga le mū o ta ngata ngā lulue. Work and Safety Policies Analyst. Ia tu la I mai lo mal whaafita uli le nao. Malama le I kon kalate whainga wenga o winga. O le tula whono e pui ai le tangata whainga wenga ma a seta. O le tula whono e pui ai le kon kalate whainga wenga tustusia ma se malienga wha le tula whono. Ma ia pui ai fo le company o lo ngalue ai mana aseta. O a whiutunga inga. Pe a whai e eise mea e mōri ai e le mtanga ruenga, le tangata whainga ruenga. Po se a wala fo e ave eise wha se a le tangata whainga ruenga, ono lana kon kalate, ua lea lo ia mamana ia. Ia, melna. After le tua sa boa le avano faun of so sonia I uso of pas sa fa le tonu la tu ngā wenga le na vai tau. A o ambio la le fai me isi ia tangata ia. Ma te tonu foi. Lo pe tasi a pe luo ni sa moa ngutu pua a fa pe na. E ma tutua masina ao. Ai le fa alia lo la tu. Mi ngao ma le ava ma le whaaloalo I o tātou tangata lau tele. Au whalongo tu le upu na lafo. Na la lafo le tangata leo. Ia, ono ele manu le tu lafono. Ai o te o tu lava ia te. Te o tu le ofisa le wa ia te au le numera ma le tangata o te so ta iwa o te loa o le nā ua umana papa I atu. O le laki la. No fatu la ia le ile tina. Ia tau fiofi mamau ono sai. Na ona fa mau o mea na. Ai fe maltina oi ele ai. E o vili atu la fa nau to tolu tama matutua. E o e tuli atu le pasi I le roots le aduai. E o atu loma tua fasi ale pasi. O fatu tina. Fa longo mai le mele o te fai atu ai. Ona mai mau atoa ala ia lea. O le awala o tau mawhai atu ai e fofo ala mea le mata upu lea ma whai le tū la whono. E la vela vea oe, la vela vea lau whanau. Pe tau nu atu tama e le iloa e le ave pasi. Ua o tama whaatali mai, nao no whio soi atu o tama I tonu whapea ai o ni pasese ai masani I o le ua tau fi mai le pasi. Ai te ua umai le o lole, o le ave pasi nām. A fia I manisi o tangata o lo ilunga o le pasi. Ia tuu nei a wha mole, vidi lau whanau e tuu le mea le nā. I le tau na whaia se mea whapena. Ia le nā, tamai lolo te rā iwa le leik. Ia rā vidi lau whanau e o le me maule teng. Ia tu le nā.
tau sili file mo le wala le na i le whapea o ti ngalo loto i le upu māsoa wala lafo atu le nei tangata. Ia e maua ia le taimi o lau whanau tama e tōtoro. E au i loa wa te ua tu ma i maua tua i ma le soifu o le ave pasi la tau ia. Manisi fo i o le pāsese la tau ia. Pe la vevea i manisi tangata te le i o le fianga. There is a huge negative impact, but today, let's take this matter seriously as an example to deal with it. Ele ngā rea vepasi la, e o whai lau whakau o loa, o so se ngā ruenga, so se mea tātou te iai. Ai o tangata lau tele, they are our customers. Ioi, tau e na whaali ia le, na miu solia ma le miu tamali i ma. Ia e le lopo se matai le nā ave pasi. Po se matai tā ua fwoi po whesa pe, ai pe whai fwoi sona tofi se kalesia. Ai pe to fia fwoi sana whanau. Ai o tua i ngā upu e la lafo. I lona to lua mal tinao le ainga pēa o ina. Wha le tonu luna mawhauwhau. Ia le nā. Wha ngata i nā le ave pasi se i o atu i le lo. I le ofisa o le pūlenga o le company pasi le leo o ta umai te au te le ta ua tua le ngō le company. Wha tasi ei ma le ngō o le ri ave pasi. O le la ta ofi e te anu. Se i o atu iai o nanga lewo fōringa mai o a ule na whai atua le whātununga. I le pu e ina atoa o le ata o le ri. Whātasi ei ma le pasi, ma le taimi, ma le no whanga na tupu ai le mea lea. Ia wan ki la ia, mea ngā ringa whai aku. O na o mai leo le tala, o leo ua to e luas furu ma le wha minute o na tale o le i tū lai fitu. Tātou tū la lata fo i le kuata muli o le tātou. Tātou polkalambe o le Gagaifo Faiva o Samoa. Mai muli atu le ngā whaftai ma le wha malo whai o le Faiva le nei aso. Wa umotiu te sa whesou wa i ai ia ma wha sou wai le atunu. Ia. Wha malo le la pale wha malo fo le on sai. Wha totoa i ngā ruenga. So se ngā ruenga o hawa noa le lei ma wha amrianga le nā wa whai e le tua mo oe ma uma i tātou uma. Tausi ei o tātou ainga. Wha tino ai le o me whai le lalolangi nei o tau mafa o vainu o piri o a uma mea uma tātou te whaafsanga i ma whetuleni mai o le soifuanga nei. O ngā ruenga e tua i ai sea. O le tūpe ia le nā. Maori's issues and the march, the hikoi on Harbour Bridge today and yesterday. Maori writes on the Treaty of Waitangi. The government had the power to kill the bill before its first reading in Parliament. The new bill takes away Maori rights to negotiate and in partnership with government and in good faith. O le whaperetania a toa lava le nao le pidi lea. Ma le tūla whono lea. O tau mawhai e ia New Zealand. E eu ese atu whapena ia. Tangata whenua. Ma lo lato tamali anga i lalo le tūla whono. Tātou o maila ia lea i tō whinga a Donald Trump. O le so, nā talia i nā i Donald Trump,
le vala au lia whaapitoa mai ale Palestine Joe Biden male maota pae e susu mai. O tau sila le senga le tau wha le na whai. Ale tau ino Joe Biden and Kamala Harris. O le wai lo o whai ina le panota. Wala aulo iai. Congratulations, Donald Trump. A fio mai tai au i le maota pae. Come to the Oval House at Capitol Hill. Sau tātou wheloa. Mo mamori atu le nganga whaaftai. I le whinaunga sa tātou tau vai nei. Whamalo whai o le Faiva o lewa e manu malo. Ma toi fwoi mai whare pae. Ma whaula i le tausanga lua whelua sifulu. 2020. Ina ua uma le whainga pānota. E matua i mō lali Donald Trump. Mna te le i talu tonuina e malo. Ai wana ia i loa le lei ua whaia ina. Ma ua malolo. Ele i vili ya Joe Biden. Ele i vili ya Kamala Harris. E wha malo i eima whaaftai i e. Ala na mena whai. Wala au atoan supporters matangata e o mai. Wha oso lo i lana launga. E o e talepe i lalo Capitol Hill. Ile aso ono o le masino i Januari. Lua fe lua sifulu. To ono tangata na mali wai. E awhi ai mara leo e tō wha. Tele na manunua. Whaaleanga ina atoa. Le maota whono ma le pare mene, ma le whare papa. Alai no whanofo le leia le te malo. Ma mata mata ilana TV. E se senga la le nā. O le mea ta o le sore loser. And hungry for power. Ne whana le na tupu tātou whainga pānota i Samoa. Ewa. Su e lava e tule e pase mea e tau mawhai ai ina ia matua wha masei la ngona o tangata. Ia vale whangatia i la ngona o tangata. Wha oso tina e sāwa vali i le lā i le ala. No atu lola aia inu le vai ale paipa man nofo lungo le o le mutia. Ai no nofo le au whaipine i lungo nofo. Au fia a aina i tina. Whai le leina o mia wha solo i o le paipa inu le paipa. E inu eto ma inu wasu mai le paipa. Eoi, mea le angato ina le na whai. Wha ta sina ai nai tina i lawa. Tau whatai tai i le mea Trump na whai. E le tai whetaui. E le a tuna. Le whai me vale a lea i le whai me vale a Trump. Ele na. E o mai lava le taimi le nei. Ana manino na wha malama lama le lei. Nai e si la fia e le atunu. Le se fulu pasene. Le anga ele o ni mea, ele ini ola lea na whai i ai. Le vai vaenga. Because we are not decimals or fractions, because we are living things. We are living humans. Ana mea na e tau na wha maninu wha malama. Se fulu pasene o lea. O le 5 fultas. O le 5 tesi maletas. 5 mea ato toa.
Ma le tamai lima e tau ina. Tamai lima tusi e pusi tamai. Le ala na la yo na whai le whai unga le tula whono. To round it up to the nearest number, whole number. Nā la yo na mai wono. O na tātou te le o whinau ini whasi la au. Pe tātou te whinau ini whangu. A whai e lima sifuru ma le tasi whangu. O le ala le sifuru pasene o le nā. O le lima whangu. Ia ma le momongo le whangu. Ai ono tātou o tangata, olo ma tangata soifua. E le mawhai o na wawai ese. Se whasi meo lo tino po lo whasi tino. Ia. Le nā. Whinaunga le nā. O le whinaunga wha le tū la whono lava le nā. A o le whinaunga wha matematika le tau te oi. O le lima, tesi ma le tasi. E lima. E le ise ono, le ise fitu pulea. Ia o mai loa fo i le fas, le ise recalculation o le mea. E mai o matua i se se a i sini le mtau. Ai an tātou wō lava le mea na mana o itu le pa a maua le lima, o le lima le nā. Te toi fo i e le tala noanga e le nā mea. A wā a wha tusa mai ne le vale le nale. Le vale na o le foto lo tu ne foi ai ese ai oi foi o sai a falili tongatuki. Tele ti alu e vai vale so makai so le vale. Yo te fa longo mai a o lo tu ai nga foi. Se I fa tonu ma fa tu atu o ai. Ta se be fa longo le to va ma lo tu ai. We na tu o tua o te alu te whai a vai me. E ro koe whauko inga. E ro koe le leire kou wā mara kou a inga. I lau tau muri fua I mea tuima limong. Ia ma whautuanga le lo matua whaavare valea le nale no foi o tawtawho ai foi. O Mrs. Fire station. This is fire station cold shower. That's why foi kako kari e foi kai muri o kako por kalame. Ole o to es furuma le fami no te una tale. Vai Fai mai le tala ka mai kiki le mai. Mai le tulafon atala none. Pe al me di vole na onga ma lu se me mal mala mai le tulafon. Mai ia sa ia whalili tongatuki. Al tulafono e sa tapu, al tulafono sa mov me e sa tapu se sui fai pule. Ona wha fefes tangata. Ngame o la uli lena wha fefeina o ia. A le fsila. Ona whena wha fefe o e la uli le mari ato. Ai a le mea le ala lena whai nei I le fionga le tole a fōa. Le whaasine a tole a fōa vui seina fulava. Maasina mua. Lena whai mai. A tā whetau I whai a tole a fōa vui maasina mua. Paula na me whai ei o le sii lunga vai. Whau lunga vai. Ai to tō le ulua vui I lalo le palpala. Au si sila iai. La le ngole mele na sai a whalili tongtuki po. La le ngole mele na. Oni upu mata ngā tau wha fefe, wha o oi le oti mani manua. Lena o tau si sila wha whonga le tunu. Na matua tali alo ia mai le fionga. I le whongwhtalai ina ua o tusi alo I atu iai. Whai ma sui. O whina ngalo o tangata lau tele whaalongo longo. I upu e lafo e nei tangata. A o le sui whepule. O tangata whai tu lafono.
Mau te le malwa lava le nei tawai titi. Po le ala na me mawai. Nā le whai mai a. O mai tau taal, o mai. Mau te suina o tau, te venga o tau whaamsinonga. Tālo whai. Mau te su, o nā o le sua wha. Ao i e susu. I e susu i alo vale. La e uma su la uli. Se sau i nei rana su la i ala. Ale vai oi. Eu galei, lo se pole alcala fa ki. Na le mangeso ole. Ole a fo ole tulai o la uli. I au su le na ma fe mai. E wa mo la uli i o la u. Fa se la uli o. Brother. Brother and sister. E le whaita wina o lua. E le fola. O le au whai mawhauwhaunga. Ma le au tustala. Ma le au whasa le lau alo ia. Hamana ia. Tau aloa. Ma le tau lia. A oa wina. Le lei. Aloa ia. Ia ai. Tau mawhai e whai whale. Lua por kalambe. Ana lua soso ese mai le tau whaleanga. Wa whaonga i lava o lua. Ia atonu fo i o le. O lo lua fo i lea wala aunga. Ma lo lua wha o uina. O ni vale e ao ngā. E momori el sa vale o le pongi sa. Nai tali ye. Tu le epa ma le HPP ma le ala. Ma zi o le popole. Kako lo makua le i Sydney ma le kako kamai ki vole o sa inga le whaiaku a ngā le whabi mita mai a o lua ma lo whio soi me. Lo whio soi. Ia ni na. E rei fo sisi e whio suina oe. Pauana mea lo walu o i Samoa. Whailau su i Samoa mea le whai whale so matai. Awa mea. Ia nā le tala no ana mea. O le si tangata matautia lea na o iai le tofinga a Donald Trump. O le Secretary of Defense. Oi. Nisi nei o tangata o le mea la matautia lela au tau whaafonga mai ei Samoa. Tasi nei o mata upu. O le tala Donald Trump le na whai nei, lana fulfulanga. If I become president again, I will end and solve this war in one day. Did you hear that? I will end the war in Ukraine and Russia. I will end the war of Hamas and Hezbollah and Israel in one day. What happened today? Afonga Samoa. O le so, na tofia ai e Donald Trump, the Secretary of Defense and the Secretary of State, Marco Rubio. Ma le Secretary of Defense, whai mai tangata nei. E le tau fia le taua. Bavai, o le wa vatul whaatununga ma tō fia Donald Trump. They will continue, there will be no ceasefire. Listen to this very carefully because it has a great impact post-election in our ummah. O ai la lea ua le whaalongo nei a Trump. Mai Trump e tasi ale aso, o te Palestine lo tasi ale aso. Uma taua lea Israelu ma Hamas ma Hezbollah. Uma ma le taua Zelensky ma Putin, Ukraine and Russia. Whai mai le tala ala wari I ale na tōwhia nei. Secretary of State and Secretary of Defense whai mai. No way. There is no ceasefire until Hezbollah and Hamas are completely destroyed. Ola no winga.
they will still fight. Lua. O le sofo ina tofia ai e Donald Trump le tamaitai Samoa. Congresswoman Miss Samoa Tulsi Gabbard to become the Director of National Intelligence. Yep, that's right. Mantuva to make take Samoa lea. O lea fine o Eti Gabbard. Eti Gabbard ia sa vefo yo ia ma senate ia ma ali o le konkalesi senate i Hawaii. Eddie Gabbard lea o lona fine le teine lea o Tulsi Gabbard lea wa venei. Ma Congresswoman ai wa vea ma whaatunu sili au o le National Intelligence. E au malu ma yei manongi o whaamatalanga ese e winga le tamau ainga, e winga i mea tau, e winga i le puipuinga, land security. E matau tia le mea wo ia, e mana tua. Nā ngā i mai Tulsi Gabbard, muli mai i lona tamā. Wau tangata nei na whananau i tutuila. Ai a o wina i Hawaii ma University America sa o fo i le fita. O le teine leo Tulsi Gabbard luas full tausanga o ngā lue o se fita o le National Guard. Tele deployment sa adwai. O Tulsi o lona tamā Eti Gabbard. Eti Gabbard o lona tua fine le tamaitai o Dr. Vaiana Caroline Gabbard lena tatui mai e le tangata i le sapelu i le neifi mai whao o iei manua nā i le anga ese mamaliu ai o le tua i ai i le tamaitai tu stala i a papari i fia figau. Pali i sia figau. Fuel te le i le tau tia lea mata puetu lai mai. Ia le wa vea o sta mai tai e whaurunu iai i le vaenga le nā. Ia. Tai au tātou talanoa mata walunga i le mata upu o le mass deportation. O le a mata na ti poti umata ngata soli tu la fono e no nofo fa soli tu la fono. Mane me tau o le a i tui o istangata. O ana nei na wha uai ma tōwhia, the new LA Police Chief. Ai tani mai le teitai leo le na ia Donald Trump. Me and my police department are not helping you to do mass deportation. Whaafonga zamo. E o mai le teimi o le amtua vela ma wha o ngai le malo Donald Trump le fita. Ina ia wha tau nuu mea umana te mana o ai. Soli eile tu la fono ia ma wha pena ina tei ua maali liu ma waile soifua. Ui o lea, wha mangalo mai se leo, wha manuia le tua, i lau tau mawhtanga ma le sunga ia teito i le so tua o tau le pese lea. Le a tau sa vele nei, a lofa tele mo oe, tau walunga, le ngā Gagaifo Faiva i le aso a taiao, manuia tele, soifua mai e manuia. Yes! I make you